Alors Pierre Tallet nous explique dans son livre que les Égyptiens démontaient les bateaux entre chaque mission et les remontaient. Alors qui peut me dire comment faisait-on après remontage pour refaire l'étanchéité parfaite des bateaux, leur permettant de traverser la mer Rouge? Merci, à bientôt. Les bateaux avaient une particularité qui permettait à Merer et aux autres bateliers de les utiliser sur des voies navigables séparées par 200 km de désert. Ici, on voit deux encoches à 45 degrés, l'une dans un sens, l'autre dans le sens inverse. Elles servaient à passer des cordes. Ces encoches ne servaient pas à introduire des ténons en bois ou en métal, mais à faire coulisser des cordes. Le bateau de Khéops est un mélange d'élégance et d'ingéniosité. Toutes les pièces sont fixées ensemble à l'aide de mortaises et de tenons, ainsi que par des cordes entrelacées à travers toutes les pièces de la coque. En utilisant des cordes au lieu de clous, les équipages pouvaient démonter leur bateau pour le transporter à travers le désert jusqu'à un autre plan d'eau. Today, builders rely on nails, and modern boats are almost always constructed around a skeletal framework. But ancient boats like Khufu's were built skin first, by weaving together thick outer planks. So this is a sample of skin? Yeah, just a sample of it. And you notice how thick it is for its width. The planks are very massive. I noticed there are holes on This is the a edge as replica well. of an ancient plank from Khufu's boat. Tenons. And these tenons are locked into place. So no nails. No, not much of a hammer either, I'm afraid. The holes along the edge were made for mortise and tenon joints. Getting heavier Slowly now. the boat takes shape. Yes, watch your fingers. You get any hook there? So you Additional holes allowed the Egyptians to weave the planks together. Yeah, that is pretty tight. Get a lot of tension on that. As an extra precaution, reeds were stuffed into the seams. Now this is instead of caulking. The pressure on this was one of the things that stopped the water coming in. Finally, crossbeams were added to provide internal support. I see what you mean. You put on the skin first. That's you right. build the skin, then you build the skeleton. That's right. That's right. quite remarkable.